Kita mau ketemu Bella. Saya juga. Bella kagak ada waktu. Jadi lu berdua jangan pada halu mau ngedeketin si Bella. Masih belum pada cukup umur. Masih pada bau minyak telon. Sekarang lo pergi and get it from my face, please. Sebentar doang. Nah, Beberapa menit doang kok. Nah. Nah, nggak bisa, ya nggak bisa. Ngotot deh lu berdua. Ah, bentar lagi babenya si Bella nih mau keluar kota. Jadi dia ngasih wejangan-wejangan kepada anak-anaknya. Dan babenya Bella kalau nasihatin tuh kayak guru PPKN 2 kali mata pelajaran. Lama. Ya sekarang lo berdua mending pergi. Ayo, Mei. Masih di sini?